त्रिपुरा राज्य में कुछ समय पहले ब्रू संप्रदाय ने ब्रू स्वायत्त जिला परिषद की मांग से अपनी निजी राजनीतिक दल Bru national party of Tripura यानी बीएनपीटी स्थापित किए थे, जिससे त्रिपुरियों के बीच के एकता पर बुरा असर पड़ सकता था। इस बात पर सभी लोग चिंतित भी थे। इसी बीच 18 जनवरी यानी मंगलवार के दिन तिपरा दल की पहल पर बीएनपीटी और तिपरा दल ने एक प्रेस मीट के जरिए बीएनपीटी दल को भंग कर दिया और बीएनपीटी के सभी अध्यक्ष बुबागरा प्रद्युत के सपनों को साकार करने तिपरा दल में शामिल हो गया है। संवाद सम्मेलन में शामिल थे तिपरा दल केंद्रीय समिति के अध्यक्ष श्री सुनाचरण देबबर्मा, केंद्रीय समिति के महासचिव श्री फिलिप रियांग, दर्शन कुमार रियांग, कंचनपुर ब्लॉक कमेटी के अध्यक्ष उमाशंकर रियांग और दसदा सब जोनल चेयरमैन प्रणेंद्र रियांग और अन्य लोग। Bubagrano buphang hwnwi chwng jotono kwphaui tonglainai chini bedekni hamari mannani bagwi. Abono chwng tabuk chini Tiprasa, chwng kono saimanya, chwng Bru bo saimanya, Jamatia bo saimanya, Bangali bo saimanya, nini Punjabi bo saimanya, chwng kono phano saimanya. Chwng kaisa simino saimano, abo wngkha chini Tiprasa. Chwng thansa, o thansa khaimani bisingtwi Bubagrani thani o chwng kwphaui tonglainai. Bubagra chini dopharokno phiyoknani bagwi bo tabuk choba khlai tongo. O chobao chwng jotono phan baksa khlai phan rwlainai. Phan rwlaimani bisingtwi bo tabuk chini Greater Tipraland eba Tipraland ni choba. O chobano chwng jesa khe phano Bubagrani yaktwi success khlainai. Chwng Bubagrano, chwng tabukbo Bubagrano no chwng bupha hwnwi uansugo. Aboni bagwi o Bubagrano chini kaham hamya uansuknai. Chwng uansukya, chwng khai Bubagra bai thansa simi khlaiwi kwphaui tongnai buphango. Tei o buphang wngwi chwng Bubagrano phan rwnai. O phan rwnani bagwino chwng jata Tipra Mothani kagwi Bru National Party of Tripura hwnwi je achaikha, abo borok bujiwi manwi borok abono dissolve khlaikha. Chwng abono tei waisa kha kaham bai khlaiwi Tiprasarok, chwng Tipra Motha ya, Tiprasarok borokno tei waisa haino hai o buphango kwpharwi rwphaikha bini hamari manna bagwi. Hinkhe chwng obono sana muchungo, tabuk obo hai khlaiwi kono Tiprasa bedekrok kono dino phano kaknani bagwi sak ta thardi. Chwng kono dino phano swkakya, chwng thansa khe tongnai. Agio chwng kaklai phuilai wngwi tongo siyani bagwi. Chwng tabuk sai mankha, chwngno Bubagra jotono twidulwi bo tabuk jotono thansa khlaiwi tongo. Aboni bagwi Bubagrani thani o chwng thwinani nangkhe thwinai, thangna nangkhe thangnai, aboni bagwi a chobao chwng bo haino samil wngnai Bubagrani chobao. Bubagrani mwkhang khorang nasigwi, Bubagrano chini bupha hwnwi uansugwi, chwng aboni bagwino tabuk tei waisa haino hai thansa khlaiwi chwng tabuk chini Bru National Party of Tripura je swbai thangmano chwng yachak sogo, tini Tipra Mothani ni chwng yachak sogo. Hambai.